zarhkhat chung nifate ka pa zungzal nunnak na kan pek lawng hmanh si loin nifate kan nunnak ah nangmah thiang thlarau nangmah kan hruai i ka pa tuzan lei ca zong nangmah thangṭhat kan ti Bawipa na fale ca zong lam na kan hruaimi cungah kan i lawm ka pa na min thangṭhat ko seh. Tu zongah Bawipa thlarau ti le rawl zong Bawipa kan ei ṭhan cang lai na fapa hmang in Bawipa na fapa hmang na mitthli rak thlah ṭhan law Bawipa hika Khrihfabu pabik nih ngakchia bik tiang kan herhmi Bawipa na bia kha na fapa hmang thlah ṭhan dingin nangmah thiang thlarau kan in sawm ṭhan. Ka pa nang nih rak kan umpi ṭhan ko. A ngaitu dihlak a chimtu Bawipa siseh ka pa nangmah thiang thlarau rak umpi ṭhan ko. Kan lakah Satan khuachia nih Bawipa theihnak hna in Bawipa rian a rak ṭuan nakhnga lo nangmah nih rak umpi ṭhan ko. Nangmah kut chungah kan in chan. Nangmah thiang thlarau kan in sawm ṭhan. Khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thlang cam ka Pathian. Ka mitthli in na ka damter na hmai ceu dawh. Pathian nih a dawt tukmi a fanu a thar tein thluachuahnak pe ko seh. Kei ka nunnak ahcun thawngṭha a ka chim taktak tu si ve annih hi. Kanmah sanglei kan ti lai cu humsel one ah nau a pawi bu bakin nau a hrin lai tiang humsel hi a tlolh lo. Ka thih hlan lo ka philh khawh ti lo hnga dingmi ka thinlung chungah aa ṭial vemi cu si. Kha bantukin a nunnak nih hin ka zoh tin thazaang ka la tuk. Zei bantuk thil a ton hmanh ah Bawipa a thangṭhat khawh ning, Pathian ah thazaang chia lo tein kar a hlanmi ka hmuh tikah nan zapi te zong a thazaang nan la cio lai ti kha a hun chim ta ka duh. Pathian nih a thar tein thluachuahnak pe chin ko seh. Mi thluachuak kan timi cu Pathian nih an sualnak a ngaihthiammi hna kha mi thluachuak an si tiah thawngṭha kan theih lengmang i tuchun caan ah nang le kei cu mi thluachuak taktak kan si. Zei ruang dah ti cun Pathian nih sualnak na nei lo a kan timi kan sualnak vialte Pathian nih a kan ngaihthiam i sual a kan phaw ti lo i miluat kan si cangmi miluat a simi Pathian nih sual a phawt lomi hna Pathian nih sual a puh lomi hna kha mi thluachuak an si. Rom dal riatnak kan rel sun hohmanh Khrih he aa pehtlaimi hna caah cun sual phawtnak um ti lo. Mah na hun theih a si cun a thar te tu hun ruat law na thinlung chungah lawmhnak in a khat ko lai. Zan ih tikah lungretheih ding cu pei na neih ti lo cu na thih sual a si zongah Pathian nih a sermi vanram ah ngaihchiatnak le mitthli tlaknak um ti lonak hmun aa ding aa din cang dingmi na hun simi kha na fian taktak. Pathian nih sual ngaihthiammi na si na fian a si cun naa lawm taktak lai. Mah kha Baibal nih mi thluachuak a timi cu a si. A pahnihnak ahcun mi thluachuak a timi cu Pathian nih a chimhhrinmi cu mi thluachuak an si. Nu le pa kan si i kan fale khi zeitluk in dah nun ṭha hna selaw tiah kan chimhhrin hna i nun khi kan cawnpiak hna kan fale khi. Kan fale taktak a simi cu nun kan chimhhrin hna i kan fale taktak a si lomi cu kan cawnpiak hna lo. Kan fale taktak a si lomi nih thil an tonmi khi cu a poi kan ti ko bu a poi tuk lai lo. Asinain kan fale taktak kan fale khi tlau hna selaw tuah nu le pa lawngte a hleicen nungak le tlangval nih cun nan thei lai lo. Fale dawtnak hi zeitluk in dah mah lakah ka ruai ka chim tawn lengmang mi cu nu hringtu nu le pa nih kan fale cu kan chimhhrin hna i mi thluachuak cu Pathian nih a chimhhrinmi hna kha mi thluachuak an si. Mah kha zei ruang dah si ti cun a kan dawt tuk ruang a si. Kan tlau lai hi a siang bak lo. Taksa zong in thla ka cam lengmang mi ka thinlung chung zongah a ruan ka ruah khawh lomi cu ca signboard an tar i kan fa kum riat a tlau i a hmumi nan um si cun phone number an pek i police phone number mah sinah report nan pek lai in ti. Hei zoh ka siter rih. Thih kha cu chim sual va um hlah selaw mu. Thih hi cu i lungsak khawh a si ko lai. Ni le khua ni le caan nih a kalpi lengmang lai i caan nih hun liampi lai kan i lungsak ko lai. Asinain kan fale tlau a tlau bak in tlau hna selaw kan lungre thei peng lai. Zeitindah va um hnga aw, a va nung hnga maw, a va thi hnga maw? Zeitindah a si hnga, khuika dah va um hnga? Tiah kan hei ruah hnga i minung tampi hna nai te zong tirinca ka relmi cu tarawngsa kan ti lai cu a lei an tan i holh kho lo bakin online nan hmuh ko lai kha a lei a lei an tan i a holh kho lo i lam pawng ah zei kan ti lai kutdawn a vah cuahmah mi nu pakhat nih timi cu a zoh a zoh i mah cu ka fa si bak. Ka fa a tlau ka ti lengmang mi kum 20 reng lo kan rak kawl mi ka fa bak si lai e ti. Sinamaka lei ka cu um rih ko seh. Mi thluachuak timi cu Pathian nih a chimhhrin mi hna hi mi thluachuak an si. Mi thluachuak timi cu Efesa dalruknak relnak pahnih a timi cu a nu le a pa upatmi hna cu mi thluachuah an si e ti. Na nu le na, na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si e ti. Cuti na tuah si ahcun na ca a ṭha lai i ram chungah chan saupi na nung lai i Ka chim duhmi cu nu le pa upatmi cu mi thluachuak an si ti si. Tuchun chan ah dawtmi le nau hna vawlei cung pumpi hoih in Mother Day an ti nu ni sunglawi taktak an tu an hman. Tuah nan theih dih ko lai atu kan chan cu fim chan a si cang i zing na hun thawh bak in na hmuh hnga dingmi na phone na hun tongh hnga bak in cun Facebook na hun on i na hun hmuh hnga dingmi cu fanu le fapa hna nih an nu le an pa ah an nu hmanthlak an tar i ka nu Pathian nih chansaunak an pe ko seh ka nu na chansau ko seh ka nu na dawtnak ka philh kho lo e tiah vawleicung killi Chin miphun hna lawng si loin vawleicung killi miphun hna le minu hna nih an nu le pa upat an rak pek hna na thawngvang kan theih. Australia ram le bang cu ram ṭha Pathian a theimi miphun an i theihnak ca dingah sianginn hmanh ah an siamah te nih an siangngahchia pawl kha hrai an rak cawkpiak hna i ka fapa pakhat hoi hna cu a laipa John Samuel a hrai te a rak i put i an sian ah siamah nu nih na nu na pek lai i tiah a rak pek i hrai pakhat te rak ṭin i aa lawmh tuk ning. Mah kha Bible ah khi kum zeimawzat hlan pin ar i ṭial cangmi Pathian biathli, Pathian bia a muru, nawlbia pakhatnak, nawlbia hmanh a pakhatnak bak si. Mah nak hlan i nawlbia pekmi um rih lo tinak khi si. Bible nih nawlbia hmasa bik cu na nu le na pa upat hna ti kha si. Mah hi kan nu le kan pa hi tin chim ning law a fiang lai dah ka ti. Kan nu le kan pa a kan hring kan nu le a kan hringtu an si sawh lawng hmanh ah khan kan upat hna kha si loin an ṭhat tuk ruangah a kan zohkhenh hna lawng hmanh khan kan upat hna si loin Pathian nawl pek hrimhrim a si. Duhthim khawh a si lo nu le nu le upat hi. Nu le upat timi hi option a si lo. Pathian bia a muru ar i telmi si. Upatnak kan timi kan zoh ta hna lai i upatnak hi a taktak ti cu ho ta dah si ti Bible a fiang tein kan hmuh i Bible kau a rang taktak mi nih khan zaangfahnak te nan hun rel ta lai ka hun chimmi kha a Bible bia bak khan nan hun rel ah khan a fian bik lai ca khan Leviticus 19:32 Rom dal 13nak pakhat cun Efesa paruk pahnih paruk pahnih kha cu ka hun chim cangmi si i Leviticus 19:32 kha vik tiah nungak nih khan hun rel ta u law. Sampar mi hmaiah cun na dir lai i tar a simi hmai cu na upat lai, cun na Pathian cu na ṭih lai, keimah cu Pathian ka si. Kha Bawipa nih chunah pe ko seh. Sam a parmi hmai na dir tikah na upat lai i ti. Tar a simi cu na upat lai i ti. Upatnak. Cun Rom dal 13nak relnak pakhat. Vik te hun rel ta u. Sia dawt tukmi Pathian nih fanu thluachuahnak pe ko seh. Kem nih khun rel ta lai i a dang deuh. Ram uktu bawi kha an nawl va ngai hna u, zeicahtiah Pathian hnatlaknak tel loin nawl ngeitu ahohmanh an um lo i nawl ngei lomi hna hi nawl a ngei liomi hna hi Pathian nih a chiahmi hna an si. Mah zong kha upatnak phunkhat a si i mah vialte kha Pathian sinin a rami nawlbia, Pathian sinin a rami upatnak a si i cun upatnak hi aho ta dah si ti cun upatnak hi amah Pathian ta a si i a Timote pakhatnak a ngan pakhat relnak 17 kha zaangfahnak tein kan hun rel ta hna lai. Timote pakhat 17 zaangfahnak tein nan hna tung ulaw rak ngai u. Pathian dawt tukmi fanu nih a hun rel lai. Timote kuat khat si ko lo ma? Asi Timote kuat khat o pakhat hlei a ngan pakhat a hme 17. Zungzal in a hmunmi siangpahrang thi a thiam lomi le mit in hmuh khawh a si lomi Pathian, amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Amen. Amen. Ka lawm tuk Bawipa chun an pe ko seh. Maka zawn ah a hun relmi kha kan theih dih. A hun Pathian bia nih a hun timi cu zungzal in a hmunmi siangpahrang thi a thiam lomi le midin hmuh khawh a si lomi Pathian amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Upatnak le sunparnak hi a taktak ahcun amah Pathian ta a si. Thi a thiam lomi siangpahrang vialte siangpahrang amah lawnglawng Pathian a simi cu a zungzal in upatnak le sunparnak cu pek si ko selaw. Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Sunparnak le upatnak lianngannak kan timi hna hi minung ta si loin Pathian ta a si i mah Pathian nih amah ta a simi kha a mi le a fa hna kha nawlbia a kan pekmi cu na nu le na pa upat hna ti kha si. Amah Pathian nih a kan pek. Amah Pathian nih a mi le a fa hna, a fale a simi hna kha upat dingin a kan fialmi kha si. Ka hun chim duhmi cu le mah nih a hun langhtermi idea kan ti lai cu mah nih a hun chuahpimi cu fale vialte nih hin nu le hi kan upat hna hrimhrim ding a si. Pathian lei hrimhrim in amah nih nawl a kan pekmi a si caah khan kan upat hna ding, al awk zong a ṭha lomi kan tuah dingmi hrimhrim. Phundang kan chim si cun Bible chungah kan hmuhmi cu Isaiah chungah nu nih hin a fa hi a philh hmanh a philh ko lai, sihmanhsehlaw kei nih cun kaan philh lai lo ee ti. Nule nih hin fale hi philh khawh khi si. A ṭhen tampi a philhmi zong an um ko lai. Tuchun caan ah ka chim duhmi cu an ṭha tahfung kan neih ruang kan upat hna awk a si lo ti khi ka chim duh deuhmi si. Na nu cu zei bantuk misual zong a si ko lai. Na nu nih na ca ṭhatnak zong an tuahpiak lo zong a si ko lai. Na nu nih aan hlawt zong a si ko lai. Fale lampawng an cher hna ti hi thawngpang a leng pah lengmang. Chin miphun le zumtu cu kan si lai lo. Fale mah chung chuah a si komi lampawng ah a va chiami hna asilole a pawchung um lio ah a thatmi hna, a hrawkmi hna, abortion an ti i tu America ahcun fak ngai in zumtu hna nih an dohmi cu tu vawlei cungah an buai ngaimi cu zalennak hi si. Mah zalennak nih a buaipimi cu kanmah tein zeipaoh rai kan nei dih ti kha si. Nu nih an a pawchung a ummi a fa kha a duh le thahnak nawl a nei ti si abortion. Sidinnak an maw silole sibawi te sin va kalnak an maw minung mizia a fale a thatmi an tampi ti kha Thawngvang ah tarin ah vawleicung thil sining ah kan hmuh khawhmi a si i nu dirhmun cu kha bantukin a chiakha bik kha va si ko hmanh sehlaw hi vawlei cungah a hung chuak cangmi fanu le fapa nih cun a nu kha zei bantuk a va si hmanh ah upat kha a pek ding ti kha ka chim duhmi a si. Thiang Thlarau Pathian nih fiannak in pe ko hna seh. A hrimhrim ah kan i Chin miphun le Khrihfa a simi nih cun nu le pa dawtnak hi nu le dawtnak hi a thei tukmi kan si i nu le dawtnak hun chim ahcun keimah zong hi ah chim ding tam tuk nan nei lai. Tuanbia zong ah rak kan chim lengmang mi cu Tuanbia kan hmet lio an chim tawnmi cu tlangval pakhat um hen ti. Mah tlangval nih cun nungak dawh taktak a nei ti si. A nungak cu kaan ṭhit lai i tiah a va lem lengmang ti si. A nungak nih aa thawhmi cu na ka duh taktak i ṭhit na ka duh taktak a si si cun na nu na thah lai i na nu na thah lai i a hngawng na tan lai i khengkuar bak in na rak ka pek lai i na ka pek zan bak cun na nupi ka si zan ti ka si a ti ko mah nu nih cun mah pa zong cu khu aa ruah sual ve si lai a duh tukmi a nungah co lo ding kha a thinphang tuk zei paoh si ko selaw ka duh tukmi ka nu ka co khawh nak hnga ca ding ahcun ka duh tukmi ka nungah ka co khawh nak hnga ca ding ahcun ka nu cu that ko ning a poi lo ti khan a ti i a nu cu thah an ti zan thlapa vang vukvak ah Laitlang lei hei si lai i a nu lu cu pakan kuar pi cun a put i zan ah cun thlapa vang cun kal ko ti si mah lio ahcun a kal i vanchiat ah lung aa chuih sual i lungbo aa chuih sual i A nu lu kha paka nih khan a tlu bok rup ko a ke tin bak kok lak in lung a chuih ti si. A ke tin fak tuk ti hei zoh hei ruat ko la ke tin hringhrim bak in lung hun i chuih sul a pawh ding mi khi zei tlun a fah lai mu. Alo a hun ti a nu lu hun kawl cuahmah lio ahcun a nu a nu cu thla bantuk rak rai ka fa ka lu cu maka hin um e ti a ka fa maka han ka lu cu me ti pakan kuar cung cu va chiah piak e ti si hei zoh ko la nu le nih fale hi zeitluk in dah a kan dawt nu le hi fale nih hin a daw lo kho lo dir nu le nih fale nih nu le hi daw lo kho dir hmun khi kan si lo a kan dawtnak hi a man phiat khawh a si lo a man tah khawh a si lo tuchun caan ah fale hna Minung tampi hna tu ah nu le pa a ngei ti lomi zong kan um lai. A ngeimi zong kan um lai. Chim ka duhmi cu nu le pa a ngei rihmi kan si si cun kan dawt hna ding hrimhrim hi a si. An lung kan fahter hna ding hi a si hrimhrim lo. Ni ni khat ahcun nu le pa lung fahtermi hna hi kan i ngaichih ko lai. Pathian Pathian khuakhan Pathian lamhruainak hi al khawh a si lo i nu le pa ka nu nih a ka dampi rih i ka lung ah ka fak tu khua ka tlun i ka thinlung a fah lai dingmi cu ka pa ka va hmuh ti lai lo mi si khua ka ruat i ka tlun tikah ni ni khat cu Pathian nih caan ṭha kan serpiak si law hi vawlei cung na hei tin a va hmunh rih ko i khua lei hna khua ka va tlun te tik i kan inn ka va phanh lai i ka pa a bau te lai ding mi hi ka ruah hin ka celh bak lo. Zei ruang nih cu ka pa nih a ka dawt tuk i ka chim duhmi cu ka pa kong kha si loin kan fian khawhnak hnga ca dingah a taktak zong a simi khual ramleng chuah ka hun i timh lai hin kum hnih ca te lawng in chuah dingin timhlamhnak kan nei. Mah cun ka pa a ngaihchia tuk a ṭah lio hi ka mitthlam a cuang peng. Ka pa a ṭah lio i ka pa a tar ve cang i kum 80 reng lo a si cang i a kal kho ti lo i ṭhiang ṭhun aa ṭhun i ka fapa nangmah nih ka ruak hin na ka vui te lai tiah ka ti a ka bochan taktak ve mi kum hnih lawng in khuaram leng a va chuak ta ding in tiah timhlamhnak ka nei ka pa a ṭah ko kha mah kha a donghnak kan i ṭhen cu si. Australia ram phitin kum kum be lam a ka le ka phan lai ti ka pa pakhat hmanh a thei lo. A kui a kan zaih tu tiang hin mah film te hi kan sin um rih. Minung Pathian i khua khan mi a lawh a va ṭhat lo zia dawt len duh hmanh ning law dawt ding zeihmanh um ti lo. Tuchun caan ah kha bantukin maka fale hna nih kan nu le kan pa Pathian nih caan ṭha kan pek lio i an dam lio caan te dawt kha kan rian kha zeitluk in dah a si hrimhrim. Nu le pa, nu le a neimi hna kan theih cia amah le a ni le a caan te hun si bantukin rimai kan hun pek duhmi hna cu maka zawn ah ka hawi le mino hna dihlak na nu a lawmhtertu si cang law a liamcia caan ah na nu hna na ngaihchiatter sual a si cun na nu lawmhter ṭhan i tim cang u sih. Bible cawnpiaknak a si. Bible nawlpek a si i hihi kanmah zong nih duhthim khawhnak zeihmanh kan nei lo. Cu pinah maka zawn ah a hun timi cu phungthluk bia dal kulnak relnak pakul a timi cu ahohmanh nih a nu siseh a pa siseh a volhpamh hna ahcun muihnak a rat tikah a mei in a mit lai i ahohmanh nih a nu le a pa kha a volhpamh hna a si ahcun muihnak a tlun tikah a mei in kha a mit lai i hei zoh ko law zan i mei in mih zan i mei in mih khi zeitluk in dah ṭih nun zan motor na mawngh cuahmah lio ah na motor mit va zei kan ti la va rawk sala ceu hlah sala zei khin na kal khawh hnga Laitlang lei phun ah ramlak ah maka hin cun lam a ṭha i lam ah lam mei te hna um di harsatnak kan tong tuk lo ka hun fianter kho tuk lo maka zong Bible le hun timi kha muihnak a tlun tikah a mei in a mit lai ti i a pit bak cu vanchiatnak a ton tikah bawmtu a nei lai lo tinak a zong khi si ko. Asilole vanchiatnak a tong lai tinak a zong khi si ko. Asilole thlatsuah a hmu lai lo a tinak a zong khi si ko. Lam tampi in kan lah khawh maka zawn ah mei mih hi mei mih hi lam tampi in kan lah khawh. Voikhat hna cu Malaysia kan hawipa inn an hlanmi hi dot nga cung hrawng si i Kawlram lei mi inn hlannak khi cu a cung sang taktak a si cu. Lam mei kha a mit i lam um lo i anih zong kha zei kan ti lai taksa nuamhnak an caan a hmang deuh i si lai cu. Mui ka dap lak ah cun a phone aa van i a phone a thlah sual i a phone tlak a mei mit ciammam i a va ril i aa khawng hliam taktak in aa khawng mei a ceu lo a si cun a kal kho ti lo a va ril lengmang a va ril lengmang a thih lo kha a van ṭha. Cucaah cun maka zawn ah Pathian bia nih a timi cu an nu le pa a volpamhmi cu muihnak a tlun tikah a mei in a mit lai i mah lakah cun tuanbia pakhat hun char ka duh i hi Bible chungah Pathian nih an chuah hlan bak in min a sakmi hna nu minung pasarih nan theih ko lai. Bible rel lengmang mi nan si. An chuah hlan bak in Pathian nih min a sak cangmi hna minung pasarih an um. An chuah hlan in vancungmi nih an nu le sinah fapa na hrin lai i annih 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 cu an si lai timi khi Bible an um i mah lakah cun aa tel vemi cu Samson Vancungmi a nu sinah vancungmi a ra i fapa na hrin lai i anih cu siseh zu siseh thil dang si zeihmanh a tawng lai lo i Pathian ca Nazir mi si lai i Pathian ca milian ngan a si lai i Samson Samson si hi a duh cu um lo bik pawl cu si lai dah ka ti. Zeiruang dah ti cun a nung bu bak in a mitmu an khoih kha i zoh ko law Samson ah na si lai Samson na si lai ti na si lai tiah rak kan ti hna selaw kan duh theng lai lo Samson bantuk si kha. Samson kong ka hun chim i a min ka hun chim bak khan a konglam keimah hrilhfiah hau ti loin nan i fiang cia. Samson cu Pathian thimmi, Pathian chiriti thuhmi, Pathian nih aa thimmi Nazir a chuah hlan hrim in vancungmi nih a nu sinah thawng a thanh cangmi fapa na hrin lai tiah thawng thanh cangmi a si ko nain a nu le pa a nawl ngai lo. An nu le an pa, an nu le a pa an bia ngai lo. Ramdang mi Philistine mi nu cu na ṭhi lai lo. An ti zongah a duh bak lomi Samson cu. A duhnak, a taksa duhnak aa control kho lomi si. A taksa duhnak aa sum kho lomi si. Mino hna, nungak le tlangval hna, Pathian sinah thla kan cam bik dingmi cu Bawipa, keimah le keimah auh khomi rak ka siter ti hi Pathian sinah thla kan cam hau. Mah le mah auh kho, phungthluk bia zong ah timi cu amah le mah auh kho lomi cu khuapi kulh a nei lomi bantuk si. Khuapi kulh a nei lomi cu hei zoh ko la Bible bia hi. Minung hmur le ka lei le dang in cun hun hrilhfiah khi a har tuk. A hlan lio ah a hlan lio chan ah kan ti lai cu fei le nam he ti ar i domi ram an si i an fian khawhnak hnga ca ding an lakmi si i maka zon ah khuapi tu tahchun hei ti ko Jerusalem pi khi kulnak vanpang an nei ral an lu khawh lo nak hnga ca ding ah asinain mah kulnak vanpang kha a min cang a um ti lo a si ahcun ral an kal le an hmabak cu an hngawng tan lawng khi si. Zeitluk dah ṭihnun khuapi kulh a nei ti lomi cu hringhrim bakin meithal kah hmanh si rih lo hlan lio ral le tuk cu fei le nam he te i zuan hnawh khi nung bu bak an puan nam sawh hngawng tan kha bantuk an hmabak si a thinlung a uk kho lomi cu khuapi a kulh kho lomi bantuk an si. Ka hun lak duhmi ka hun chim duhmi cu nan fiang dih cikcek lai. Samson cu a nu le pa nih tuah hlah law, anih cu ṭhi hlah law, Philistine mi nu rak ka ṭhit piak u law ti Philistine mi nu ṭhit ding ahcun a nu le pa cu an ban bak in aa dawn a he te kalpi hna. Aa theih lomi cu kei cu Pathian thimmi, Pathian dawtmi, Pathian ca a dir, a dir dingmi, Nazir mi ka si ti kha a philh. Cucaah cun dawtmi unau hna, nang le kei zong tuchun caan ah mi sawsawh kan si lo. Efesa dal khan ah relnak pali ah nannih cu zei kan kan chuah hlan in kan nu paw chung kan chem hlan in God had chosen us before the foundation of the world. Pathian nih amah ta si dingin vawlei cung a tungtlangpi a hrampi hmanh um a um hlan i amah ta si ding ah thim cangmi kan si ti. Maka cu na duhnak kong hun pial ning law kan zapi tein kei hi ka uah ngai ve cu ka uahnak cu Kalaymyo hrawng kan um khin ka chim lengmang mi cu Zudawr hmai Kawlram lei khi lampawng tete ah inn an sak i kunya dawr le hei ti pawl buli hei ti pawl zuarnak lampawng khi um lengmang cu. Kha bantuk dir khi ka duh bak lo. Pathian thimmi fa ka si bantuk pawng i ka dir sawh kha ka ti. Voikhat hoi hna cu Kalaymyo le kan khua kar cu ka fale ka nupi le motorcycle ka hun phurh hna hlei a min a caan i hruai pah hna hau ka ti phun hun kam a pawng lam chuah bak ahcun kunza sai te cu um i kan dir kha ka lungfak bik bak si. Ka lungfak i a rak kan ti tak. Mah khi siasang khi chung an dir i an tawng pah ko lai. Mi nih rak kan ti khawh cu. Maka zawn nih kunza hmai le zudawr hmai kan rak dir kha ka hun chim duhmi cu Pathian dawt tukmi a fanu le fapa hna kha bantuk khan nan dir duh sawh ding si lo ti kha ka chim duhmi si. Pathian nih dawt tukmi fale hna nih cun tuah nuamhnak an timi phat khu ah kha bantuk kunya sign le zudawr lampawh ummi kha cu um lai lo i Casino an ti maw? Casino an timi ka lungfiang ve bak rih lo. Casino an timi hi asilole karaoke an timi hi karaoke le lam tu cu nungak le tlangval paoh an lam ti khi ka hei theih phut ko. Asinain casino an timi hi zei khi si hnga ti ka fiang lo sina thil ṭhalo tuahnak phun khi si lai cu an chim ka theih lengmang. Casino an kal hei ti phun kha an chim ti khan negative lei an chim ka theih lengmang i ka hun lak duhmi cu Pathian mi le fa hna nih cun kha bantuk tiang hmanh kha kan kal i kan thinlung kha kan i sum i amah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin kei cu Pathian fa ka si i hi bantuk meime cun kal duh ding ka si lo ti hi si. Kalaymyo kan um ah khin kei cu ka uah ve bak ngak cu PK nih dirter khi ka duh bak lo. Voi khat hoi hna cu mopuai phun ah kal ding kan si kan hawipa nih a kan sawm i a nazi tling dengmang cang kan phurh lai a ka ti. Khoi lukhuh ka ti um bak lo. Poi lo cun kal cio ko su a ka ti. Pathian rianṭuantu fa si PK nih a kan dirter lai ding i traffic police nih kan ti lai cu a kan dirter lai lukhuh ka chin lo i Pathian rianṭuantu pastor pakhat ka si an dirter ding kha kei cu ka duh bak lo. Va kal ko u lukhuh khuh lo cu. Ah zei paoh si ko sila tiah an pawng ah kawl nu a kan hlan piak kan kal i kan hawi le an i khuh lo minung pahnih thlirthler kan hun i mong taktak i kan hun kal capi ke bak le free an hun dir hun dir teter tak hna kha cu au tuk cu au tuk cu tei kha chia tuk cu sia pakhat upa pakhat i paliko zumtu van le vawlei ser le zong aho dah Pathian si ti zong thei lo mi nih dirter i hun ti le bia hun hal len kha. Cucaah cun kannih cu Pathian dawtmi fa kan si. Samson nih cun a nu le pa nih ka fa mah hi cu na ca ṭha lo ee. A donghnak ahcun Delilah nih cun na ka dawt taktak sin na ṭhawnnak vialte rak ka chim law ka sam hi na tah dih a si cun ka ṭhawnnak a tlau ko lai i samhun tah a donghnak ahcun mah hi maw kan dawt na ka ti nak cu sin na ka hlen e bia taktak na ka chim lo na thinlung taktak na ka chim lo na ka dawt taktak a si cun na ṭhawnnak khoika dah um rak ka chim law zum lo tu mi nu nih khatluk Pathian thimmi Pathian nih chiriti a thuhmi Pathian nih a thim i a kawhmi a paam khawh ning kha a paam khawh ning a paam taktak si thil vialte lakah a paam bikmi si. A paam tuk ning cu ka ṭhawnnak cu ka sam ah um e. Ka sam na kan tan a si cu ka ṭhawnnak a tlau lai i mi bantuk mi sawh bantuk ka si lai. A sam a nungah nu nih cu phei cung te hun ihter i tlangval pawl va auh hna sam tanter tak hna ka cu. A sam tanter tak hna ka cu Samson kha na ral an ra cang i kha tho law a hun ti. Voidang bantukin ka ṭhawng rih rua lai tiah a hun i ruah i a tho kho ti lo. Capo seihnak an hman i capo seihnak lungrialnak serialnak ah a mertu an hman i a mit lu an khoi capo seihnak an hman i ka ruah ban ka lungfak kho tuk Pathian fa a si ve mi kha bantuk an ser kha a muru taktak cu a nu le pa chim a rak ngaih lo ca a si. A nu le pa upatnak a rak pek lo ca a si. A nu le pa nih ka fa mah na tuahmi cu na ca ṭha lo an rak timi kha a rak cohlan lo ca a si. Aa ngaichih a sin a tlai tuk cang. Mitmu khoi ai hua. A pahnihnak ah Efesa khun relmi kha na nu le na pa upat hna cu ti na tuah a si ahcun ram chungah saupi na nung lai i a nu le pa bia ngaimi cu Prophet Samuel hi si. Prophet Samuel. Prophet Samuel zong hi mi lianngan a nu zong Pathian mi a nu Hannah an pa tlang a pasal Elkanah a cingmi a si i dongcat lo tein Pathian sinah thla a cam lengmangmi a si. Pathian sinah thla a cammi cu ka pa fa rak ka pe law fa na ka pekmi hi nangmah na rian thiang ṭuan dingin ka pekchanh lai i thla cam bantukin Pathian i thla kan cammi kan lungthlitum kan lungthin a hngal dihtu Pathian a si i Pathian sinah lungkekkuai tein thla a cam i a hal ve i Pathian nih fapa a pek taktak. Mah a fapa kha Samuel a sak i mah ka hun chim dih cun mah Samuel ka hun ti bak hin nan lung fiang dih cia cang lai. Zei ruangah a konglam nan theih cia dihmi si. Asinain kan i fian khawh nakhnga ca dingah ka hun chimmi a si. A nu nih tlangbawi a nu nih aa lak riangmang i tlangbawi Eli sin ah khan a va chiah. Tlangbawi Eli sin um hi phundang chim usila bora sawng ah chiah va ti usilaw bora sawng kan um khin zeitluk in dah hau a har. Zing ah darkhing an tum ahcun thawh lengmang hau lai. Bora song um hi a hleice an phungki cawng bantuk si. Kawl phungki cawng khi zeitluk in a si kan an naih zingka thawh hau. Ka hei chim bu tlangbawi sin i a a nu nih a hei chim i nawl ngai ten um ve peng ko mi kha. A kir kho cu hmun dang a kal kho cu a nu le sin a hawi le sin a va vai sawh zong a duh lai cu. Samuel kha Bora sawng um bantukin zeitluk in dah har. Asinain a nu nih a chian ah khan nawl ngai tein um peng ko. A nu nih va chian ah hmun ah nawl ngai tein cipkhap ti lo bak in a um ko. A donghnak ahcun zan a it i Samuel, Samuel, aw hun thei. Aw hun thei i a ran khawh cu elaw ka siapa Eli ni pe a kau cang ko hi ti a sin a va kal i na salpa cu makan kum ko hi kha zeidah chim na ka duhmi cu rak ka chim law Eli nih aa thawhmi cu kaan au lo ṭha te va kal law va it ṭhan a ti i anih zong va it ṭhan i Pathian nih Samuel Samuel a hun auh ṭhan. A tho ṭhan i tlangbawi Eli sin a va kal ṭhan i khah saya ka pa chim na duhmi cu rak ka chim cang hi na sin ka ra na ka uh i sikan zong nei cu nawl ngai tiah fiang tuk cu mi upat tiah thei tuk cu aw thei i a ka mit ku tuk rih thaizing a tiah thei lo ban a ṭhen nu le hna keim zong ka hmet lio ka nu nih a ka hlau tawn i ka theihter lo ka ngaichih khawh ning cu Hakha khuasik lakah ka nu nih tho law ka ti tawn i ka theihter lo puan lu ka khuh tawn mi kha anih cu rak si bak lo tho a hun ti bak aw a hun thei bak hin hlikhlak a tho colh Tlangbawi Eli a lungfiang cang elaw mah hi Pathian nih pei a chawnh hi si ko hi Pathian nih pei biaruah duhmi a neih si ko lai hi Pathian mi le fa hna cu lungtler hnavar nei cang kha keimah nih kaan au lo va kal aw na theih duh aw na theih ṭhan rih a si cun kha Pathian tuah chimh na duhmi le theihter na duhmi cu rak ka chim law tiah na ti lai e tiah a va ti a ti i a va kal ṭhan i Pathian nih cun Samuel Samuel ti auh ṭhan a kong la a pin lei ka cu ka chim ti lai lo ka chim duhmi cu Samuel kha a nu nawl ngai ten makau zawn ah a um tikah khan Pathian aw a thei i prophet lianngan ah aa cang siangpahrang hna charity thutu aa cang Nawl ngai ve hlah selaw Samson bantuk kha si hlah selaw a nu nih a chianak hmanh khan um duh hlah selaw a dang pi va kal selaw Pathian tham cu mi a ol tukmi si midang kha a sa zong thu piak khawh cu anmah konglam kha si loin a biapi mi cu nangmah le keimah ca a si. Mah tuanbia pahnih ka hun chimmi kha anmah cun um ti lo anmah ca si lo Pathian nih nangmah le keimah ca a sermi hna an si. Nangmah le keimah nun cawnpiaknak ah a sermi hna an si. Tuchun caan ah vawleicung pumpi zong nih an hman i sunglawi taktak in aa hringtu nu le upat ni tiah ni an vuahmi hi rak vuah hlah rak vuah hna hlah hmanh selaw kannih zumtu mi le fa hna ca cun Bible chungah a um cangmi nawl pekmi kan si. Kan nu le kan pa an nawl kan ngaih hna si cun thluachuah kan hmu lai i kan nu le kan pa an nawl kan ngaih hna lo a si ahcun thluachuah kan hmu lai lo. A nu le a pa a vawlpammi cu muihnak a tlun tikah a mei in a mit lai i a nu le pa upatmi hna cu ram chungah saupi a nung lai a ti bantukin tuchun caan ah maka kan zapi te kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan hun sawm duhmi hna cu kan nu le kan pa kan nu le hi upat hna usih law daw hna usih law kan thin i sum kho usih law an ngaihchiatter hna hlah usih law an rawlei ka thawtter hna usih law an mitku thawtter hna usih law cawm hna usih law zohkhenh hna usih law lungnuam tein umter hna usih law ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan hun sawm duhmi hna si. Bawipa nih kan zapi te caah thluachuahnak a kan pek piak caah min thiang thangṭhat um ko seh. Harnak chung chuah chan ding ah na kut ṭhawnnak kan hal. A zungzal in ka aunak na theihpiak. A sung tukmi dawt.